Ukagira inka n'imirima, wewe ukunda kandi ukurikirana ibiganiro vya Pam Channel TV, cane cane ikiganiro Kukayi. Uno munsi mfise umushitsi adasanzwe, ariko afashe ingo nyinshi. Ninde? Atuzaniye iki? Mugumane natwe. Bakunzi bo Kukayi, nongere ndabaramutse, nongere ndabahobere, ndabakumbuye cyane, ndabakunda. Abakunzi ba Pam Channel TV, abakunzi b'ibiganiro byacu, abakunzi bo Kukayi, ba Smart Mind, bo kwijo, cyane cyane uno munsi abakunzi bo Kukayi, mumeze bien, mumeze bon. Je sindabibagira udusuje, mba ndi mu gikoni ariko ndiyumvira ikintu kibanezeza, kibubaka, kibafasha. Naho uno munsi rero ndabafitiye, uno munsi tugira tuje muri séminaire y'ingo, kandi mwaranyemereye. Hari abakunzi bo Kukayi banyandikiye muri commentaire, bibaza ngo naravyibagiye. Abo hore bibaza ngo naravyibagiye, ngo bazongurira agafanta orange mukazane. Ego, uno munsi rero ndabafitiye umumama mwiza w'ubwiza, umumama amaze iminsi afasha ingo n'imiryango, afise impano canke novuga afise onction yo gufasha amacouple, ariko arafasha abadamu, ariko arafasha ingo muri kino gihe. Uno munsi nkaba nagiriwe amahirwe cane yo kumwakira muri Pam Channel TV. Ndamwakire cyane, yitwa Madame Semirengo Renilde. Ndamwakire kuri Pam Channel TV. Eka, ni umunezero n'ukuri kubana namwe. Ni ukuri ndanezerewe rwose kuko muri abantu beza, muraryoshe, mwuzuye amahoro, mwuzuye umunezero w'Imana. Biranejereje kubana namwe. Bakunzi bo Kukayi, ko kantu mwakumvise, twuzuye amahoro n'umunezero. Ego, muremba nibyo. Uyu mumama mwebwe nta kintu muriko murumva. Pokea, pokea again. Je sindimwo ngaho onye muriko murafyinata. Séminaire de couple rero iratanguye uno musi. Rero tukaba dufise ikiganiro nyamukuru cane rwose gihanze ingo n'imiryango. Rero uno munsi nashimye ko twavuga kuri iki kintu. Turamaze iminsi tubona ingo nyinshi zisambagurika, ingo zimara amezi 2, ingo zimara 6 mois, ingo zimara 8 mois, ukaza wumva ngo bayi nagacerere ngaho, bayi biraheze. Hama umuntu akavuga ati: "None ni ubuntu nagiriwe kugira urugo rwanje rugihagaze, eh? Hari iki? Hari ikibazo nyabaki?" Ariko uno munsi rero nashimye guhamagara uno mumama w'ubwiza kugira ngo ashobore kuduha umuco ukwiriye, agerageze aranaza gukoresha n'ijambo ry'Imana, umuco w'ijambo ry'Imana. Erega abasha, hari igihe umuntu ashobora kuvuga ivyiwe yifonde, donc ama expérience yiwe, mugabo kuba ufise preuve y'ijambo ry'Imana ico ribivugako, naho ni kirusha cyo hejuru, rero cyo ku rwego rwo hejuru. Voilà, no mu séminaire de couple rero ikaba itanguye. Ushira agatiyasi kawe ngaho onye udukurikire. Alors, Madame Semirengo, nongere ndabaramutse, ndabaha ikaze cyane. Uno munsi murabona yuko, sinzi ko namwe mumaze kubibona, jewe maze igihe kinini ndabibona, ingo zisambuka zikiri nto cyane, amezi 2, abantu bariko barategura kuza kuraba abageni, bariko barakotiza, ukaza wumva ngo ivyo bintu nimuhagarike, bamaze kuvana. Urumva, sinzi ko ariko namwe mubibona. Yego. Ego, sinzi Pame, ko twabanza gusenga. Yego. Ni Kadusenge. mu muco ndawukunda, kuko ikintu cyose umuntu agiye gukora ni byiza ngo banze ahamagara Imana ibane natwe. Ubu noza kubaganiriza ugasanga ndiko ndabaganiriza ibyo niyumvira jewe, Nzi wawe. ariko ndashaka ngo Imana ibe aha hantu, Naco. ibe muri iki kiganiro, n'abazogikirikira bose Mpwemu Yera aze abarongore, umwe umwe wese atore mwiciwe. Reka rero dufate akanya dusenge. Mana Data Rugira byose uri mu ijuru, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, w'imiryango yose yo mu isi yitirirwa n'indimi zose, nciye bugufi imbere yawe kuri uyu munsi spécial wemeye, Mwami Imana, konza kubana na mwene data Pamela Kukayi kugira ngo tuganirize imiryango. Mpwemu Yera, nta kintu na kimwe mfise nobwira abantu ngo bumve, ariko ico nzi ntakekeranya ni uko aho uri wewe byose bigenda neza. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Mpwemu Yera, tuguhaye ikaze na karibu. Mpwemu Yera, turagutumiye muri kino kiganiro. Icyo tuvuga cyose tuvugishwe nawe, kuko niwavuga imitima ya benshi iratabagwa. Ndakwinginze, ntibe séminaire isanzwe nk'iz'abandi bakora, ariko ibe séminaire iriko irongorwa n'ijuru. Ijuru ribe hano kugira ngo rikore kandi ritabare, ko tuzi neza ko imiryango myinshi iriko irasambuka, Satani ariko akora muri vitesse iteye ubwoba. Ariko kubw'ububasha n'ubushobozi bwawe waduhaye nk'abana b'Imana, dufise ububasha bwo gushingura akarimbi kose umwashi yashingiye kumenya Imana. Abana b'Imana, wemere rero ubane natwe kugira ngo ibyo tuvuga byose bibe ivy'ikimazi. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cyawe. Mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen. Wow. Ego, we wavuze uti ingo ziriko zirasambuka mu buryo butangaje. N'ivy'ukuri ziriko zirasambuka, kuko urugo si ikintu c'umuntu, mugabo urugo abantu barugeze urwabo. Nkunze ingene unatanguye. Nashaka abakunzi ba Koka bariko barakumviriza muri iyi séminaire yacu, kwanje nahise séminaire kwa twese, naje ngaha ndiko ndiga, ndaza kwiga. Urugo ni iki mu majambo make? Urumva agapame, urugo ni umugambi w'Imana. Kujya wowe ushobora gutanguza projet ukavuga ngo je ngira ntangure iki gikorwa, ni wowe uzi ingene ico gikorwa ugiye gukora, ni wowe uzi ama stratégies yose azotuma ico gikorwa cyawe gishika ku nyungu igaragara. Ndibaza ko ni cano yawe, wicaye umunsi umwe urayirota, urayikonsava, uriyumvira ingene izokora, uriyumvira ibiganiro uzokora, urarondera ibintu byose bikenewe kugira ngo aya matara ariko aratwakiriza, aya makamera, warabyiyumvira, birabigura, siko? Urarondera abagufasha. Rero n'Imana, urugo ni umugambi w'Imana. Rero igihe wowe ugombye kurukora uko ushaka wewe, bizokunanira. Mugabo niwashaka kubikora uriko wisunga uko Imana yabiteguye ko bikorwa, uzobishobora. Rero uyu munsi ingo ziriko zirasambuka kuko ziri mu kirere, nta fondation zigiye. Mbere ndagomba no kubwira n'abatarubaka, ndagomba kubaganiriza, ubanze umenye ngo jewe urugo rusaba iki? Imana iruvuga kwiki? Ubanze ubimenye, hama unabisengere kugira ngo ugendere muri ivyo Imana ivuga, urugo ruzokomera kuko Imana iri hagati muri rwo. Kubera uzoba wamenye ico Imana d'abord igushaka. Igushaka, kuko hari ibyo isaba, hari ibyo isaba umugore, hari ibyo isaba umugabo. Urumva igihe utari kurabikora uko, uri kuha umwanya wa mugwanizi yarugwanya kera mu itongo rya Edeni, kuko Satani yarabonye ko urugo, uyu mugambi ari umugambi ukomeye, iravuga ngo ndawuhagararamo ndawusambure. Irawusambura, umusore akaba aronse i cash, arakaca yihuta kurongora, akaba azi ngo kurongora ni ukuzana umugore birarangiye. Umugabo ntamenye ko umugabo afise inshingano zikomeye. Umugabo afise inshingano zikomeye, nta na kimwe azi. Ntazi ko ari we ateza gukunda umugore wiwe, ntazi ko ari we ateza kumuproteja, ntazi ko ari we ateza kumusumira, ntazi ikintu na kimwe. Kandi urabye ijambo ry'Imana riravuga, umunsi Imana irema umugabo, yaramufashe ngo iramubumba, ihejeje kumubumba imushiramwo impwemu yayo, igira iki? Imujyana ngo mu itongo, iramubwira ngo urabona iri tongo ndariguhaye, ugende uririme, ugende uririnde, urinde n'ibirimo byose. Bisigura rero ngo umugabo aba ateza kumenya ngo ninaba ndongoye uyu mudamu, ntegerezwa kugira iki? Kumukunda. Uyu mudamu ntegerezwa kumuproteja. Bumva benshi bagenda bumva batabizi, kubera yabonye peut-être umuntu gabarit. N'abakobwa c'est la même chose. Umukobwa abazi nagira ndanagishikeko, nariko ndakubwira ivy'umugabo. Umugabo, umva, Imana yamutegetse ngo wewe uru rugo ndarugushinze, niyo Edeni yiwe, siko? Kandi umunsi n'Imana iza kurondera Adamu, kuko ngo yamiza kubaganiriza, hanyuma yahamagara Adamu, ntiyigeze ihamagara Eva. Kandi itegeko ntiryahawe Eva. Kandi hewe ntabyo ntitubona ihamagara. No, ntihamagara Eva. Ihamagaye Adamu. None wewe uhamagara umutwe w'urugo, wiyumvira urugo, uganza urugo, uze urabe no muhiri wanyu. N'igihe yajya pome niwe yahamagaye. Woza gusaba ijambo nk'ikintu aza gusaba mu rugo. Yobaza we canke yobaza umugabo wawe? Oya, n'ubu nciye ko ndambwira ati ijambo rirafise uwuritanga muhaye. Rifise uwuritanga, kuko responsabilité yahawe umugabo. Rero donc rero umugabo bagenda ataco bazi ko ari kuja kuryoherwa, ugasanga umuhungu ararongoye, nguyu ushaka kwigumira muri rya rigara yahoramo. Ah, gumaho nyene. Urumva agashaka kwigumira muri rya rigara, ntamenye ko ari umuntu ajejwe ari muhira Imana yamushinze, ntabimenye. Cyangwa ugasanga umukobwa ashaka kwigira kuri rya rigara ryiwe, kandi Imana yamubwiye ngo, yabwiye Imana ngo imaze kurema umugabo, ngo yaramwitegereje kandi iza kumugendera, ikabona umugabo ntanezerewe, ikabona umugabo arafise irungu, kuko nta pama ni naho jewe mpora ntangarira nk'abantu bavuga ngo ba homosexuel n'aba lesbiennes ngo niko baremwe. Siko baremwe, siko baremwe, kuko Imana yaremye umugabo, irema n'umugore, ko yaciye avuga ngo reka ndamuremere umufasha bakwiranye. Uri kumva, Imana ntiyabonye ko umuntu akwiranye n'igikoko, kuko uyu munsi hariho abarongora ibikoko. Ntiyigeze ibona ko akwiranye n'igikoko, kandi ntiyigeze ibona ko umugabo akwiranye n'uwundi mugabo. Yaciye imuremera uwundi mugabo. Ikiremera umugore bakwiranye aza kumukompleta. Mu yandi majambo, iyo ibona ko bakwiranye igikoko, yashoboka ati: "Ah, ibikoko birahari, ni mwibanire." Nimwibanire. Mwiryamanire. Mwiryamanire, cyangwa ikarema umugabo ati uwundi mugabo mugenzi. Bibanire. Mugabo yavuze ngo reka ndeme umufasha amukwiriye, kugira ngo aze kugira iki? Aze kumukompleta. Hama icera navuga n'ikintu gikomeye ngo genda muvyare, murondoke, mwuzure isi. None umugabo n'umugabo bokuzura isi? Umukobwa n'umukobwa bokuzura isi? Donc urumva ibintu byose uyu munsi biriko biracurama, kuko twataye urufatiro. Urufatiro, abantu badasubiye ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana, Satani wari muri action, ariko arakora muri vitesse ikomeye kugira azimize benshi. Ariko uyu munsi abantu nibiyumvira bakavuga ati erega kandi reka nkwereke Pamela, erega byose ni uruhererekane. Urumva, we nk'umugabo utitwaye neza, uriko wica, uriko uravyara, kuko imbuto uriko urabiba niyo uzokwimbura. Niwaba udafashe neza urugo rwawe, n'abana ntacyo uriko urabaha. Kandi turazi neza ko umwana ikizomugira ejo, uwo azoba ari ejo, ni ibyo abavyeyi bamuha. Kandi babimuha ryari? Kuva umunsi avutse gushika ku myaka 8. Uriko uramwigisha ingeso mbi, utaha ijoro, utukana n'umugore, uboregwa, uri umuntu irresponsable, uriko uramuha ivyo nyene. Wavyumvise? Uri kumuha ivyo nyene, éducation de base. Pamela, uyu munsi je no kubaza abavyeyi bawe bari bameze gute, wombwira uti hari ico mama yampaye uyu munsi ngenderako. Uriko uravyumva? Sinzi passé yawe, mugabo ntushobora kuba umuntu ari équilibré utigeze ubironka mu myaka mikeya. Rero bisigura ngo ni byiza ngo abantu basubire ku rufatiro, kugira n'iyo miyaga yose mibi, N'iyo miyaga yose mibi naho yoza isanga umwana wawe nawe ndetse ubwawe wubakiye ku mushinga ukomeye, sivyo? Kuko ibihuhusi byo biteza kuza. Ntawe ushobora ntibisi. Ntushobora kubihunga. Ntushobora kubihunga. Ntushobora kubihunga. Mbwa ahantu bihungira nibyo ufise muri wewe, ama valeurs wewe ufise niyo azotuma uhunga ivyo bintu, ukabihagararamwo, ukamenya ati naho umuyaga uza ndawihanganira, kuko ejo ndazi ko ibihe bizoba byiza. Ugasanga umugore kubera kwifuza tama, akaraba ati Pamela yambaye ikirato, mbega ako ndakironka gute? Turakagarukako. Turakagarukako. Turakagarukako, bakunzi bo kukayi, ibintu birashushe. Ubu ushaka kumenya rero ku bantu bubatse rero, Umugabo n'umugore bari mu rugo, Bipfira hehe? Ako kantu kadusigurire neza nk'uko uhejeje kudusigurira. Urazi gapame, reka nsome ijambo ry'Imana. Reka dusome mu Banyefeso igice cya 5, dusome umurongo wa 20, umurongo wa 22, wumvirize icyo Imana ivuga ku rugo. Haravuga ngo: "Bagore, mugamburukire abagabo banyu nk'uko mugamburukira Umwami wacu, ngo kuko umugabo ari we mutwe w'urugo, ngo kuko umugabo ari we mutwe." w'umugore wiwe, ngo nk'uko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero, akaba umukiza waryo, ari we mubiri wiwe. Urumva ngo ariko nk'uko ishengero rigamburukira Kristo, kuba ariko abagore bagamburukira abagabo babo muri vyose. Hinge nkwereke, Pamela, akarorero. Ijambo ry'Imana rivuze ngo umutwe ni umugabo n'umutwe. Ntubona iyo umutwe urwaye hari ikintu ushobora gukora? Oya, yo wokora gute kandi ariho byose bikorekera? Bisigura ngo umutwe niwo ukomanda vyose. N'amaguru ntutambuka. Ntutambuka, ntubona, nta kintu na kimwe ushobora gukora. Ariko iyo umutwe umeze neza, umubiri wose umera neza, kubera umutwe urakomanda, ugakomanda ama parties yose. N'umugabo rero w'ukuri niwe akomanda mu rugo. Rero umugore w'ubwenge yateza kumva ibyo umugabo ariko aravuga, nibyo baba batumvikanako akamusaba umwanya bakicarana. Naho yoba yamwankiye ikintu, ntaco avuga ngo jewe urumva ndabikora nanje, rega nanje ndafise ama droits, ndafise. Ijambo ry'Imana ribebuza ni ukubaha umugabo wawe, kandi ku cubahiro ciwe ntaco mufise muvugana. Ico ni ikintu Imana yamuremanye, ntagiseda, ntakireka. Ni wewe umugore uteza kucubaha. Naho mwaba mutumvikanye ku kintu, ingingo ya nyuma ifatwa n'umugabo. N'ahari mu manyanga. Umviriza, Pame, uko bimeze kose amanyanga, urumva igihe ari amanyanga akabibona, aho nawe urashobora kugira ubwenge. Ukaba umugore ukaba w'ubwenge. Umugore w'ubwenge, ukamenya ingene ubikontona buke buke, utamweretse ko wamusuzuguye. Subiramwo ako kantu. Urumva? Utagize gute? Utamweretse ko wamusuzuguye, wamushize hasi, kuko hariho abagore bashira hasi abagabo n'umugabo akumva ntacyo amaze. Rero umaze kubikora gutyo, umugabo arashobora kuguta, arashobora kwigira ahandi, kandi urababara, kuko Imana umunsi Eva acumura. Reka ndagusomera ijambo ry'Imana mu Itanguriro igice cya 3, dusome kuva ku murongo wa 16. Haravuga ngo kandi abarira uwo mugore ati, Imana ariko irababaza igihe bumva Imana ije bakihisha kubera bacumuye. Imana rero icitanga ibihano. Iravuga ngo kandi abarira uwo mugore ati: "Nzogwiza rwose umubabaro wawe ufise inda." Urengera umugore ababara afise inda, ariko aravyara, agasufura mw'itongo kubera icaha. Uriko uravyumva ngo uzokwama uvyara abana ubabara, kandi umugabo wawe uzomuhoranira inyota, Murakoze nawe cyane. azokuganza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bakishura gute? Iryo ni rya Dushimire dushima Imana. Imana. Imana rero yabitegetse ko bisigura ngo rero umugore, kugira ngo umugabo wiwe bahore bumvikana, bagumane mahoro, Satani ntaronkamenana ngo aze kubadestabiliza, bisigura ko umugore ateza kubaha umugabo wiwe, akamwumvira. Urumva naho yoba abona ariko ararengana, bironderera umwanya mwiza mwiza ico barenganijwemwo, umubare uti: "Mugabo nkunda, ingo dufate akanya tuganire, ndafise umubabaro aha n'aha n'aha." Aha warandenganije. Aha warandenganije. Mugabo ubigire mu rufasoni, siko? Kuko icubahiro c'umugabo ni intouchable, ntavyemera. Naho buri ministre, nawe ari umupuranta ahantu, akeneye ko umwubaha mucize mu rugo. Uriko uravyumva? Kuko Hari uwavuze ngo autorité chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi, kuko yahawe autorité n'Imana, kandi ntuyimwambura wewe. Rero ukaba ushaka amahoro n'umwumvikano, ntugende uko isi iriko iravuga. Rero ikindi kibazo kihari, abagabo ntibamenye nabo ikibanza bafise, ntibamenye ikibanza Imana yabashizemo. Basabwa iki rero? Abagabo basabwa ahubwo byinshi gusumba abagore. Ngwino. Ye, wumve rero ibyo umugabo asabwa ngo: "Bagabo, mukunde abagore banyu." Ndagomba kubaza abagabo uyu mwanya: wumva by'ukuri ukunda umugore wawe, eh? Utamukunda ni ikibazo imbere y'Imana, kuko Imana igusaba kumukunda, si kumukunda gusa, nk'uko wewe wikunda, kujya wibabara, kujya ushaka kwinezereza, n'umugore wawe uteza kumunezereza. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Kandi nta kundi upamera umuntu yona kubaha utamukunda, ni ikibazo. Oya, ni ehe bimeze uko. Ni sizo. Umwe adakoze kimwe, kiragoye ko n'ikindi gishobora kugenda neza. Ni hari n'akageso ubona, urakihanganira, kuko na Kristu yarihanganiye ishengero ari ribi. Araryigura. We nk'umugabo urashobora kwigura umugore wawe. Hariho n'abexpose abagore babo. Ngwino babe. Uriko urabyumva? Kubwira ingene babexpose cyane cyane, aho nkunda kubibona, ugasanga nko kuri côté y'umuhungu bari contre umugore. Ngwino. Ugasanga umugabo arabishigikira. Urashobora gushigikira ab'iwanyu ku mugore wawe, kandi Imana yamuguhaye ngo umuprotéger? Bariko baramucimyiza, par exemple. Bakamucinyiza. Kandi Imana ikubwira ati: "Wikunde, umukunde nk'uko wikunda." Nk'uko Wewe wikunda. wokwemera ko bagucinyiza? Awi awi. Eh? Uriko Ngwino. urabyumva? Umugore nawe yoba Ndakumva afise cane. ikosa, pame n'umugabo azi ubwenge, azi icyo ashaka, uramubwira ati: "Aha nimwegera propriété privée," kuko umunsi mugira mariage muhinduka umuntu umwe. N'est-ce pas? Ntimuba mukiri babiri. N'akajambo mwaganiye, mwakaganiye. Muri babiri. Uriko uranyumva? Muri bangahe? Babiri. Wowe ukabona ingeso itabanezera, babwira ati: "Vamwo, jewe twambikanye impeta n'uyu." Hama mutume mwicarana, mushake mujyane muri babiri, ubwira uti: "Madamu, mama wanje, abo tuvukana, ndakeneye espace yawe." Mugabo ntumwemereye ko bamuvogera, kuko bamuvogereye baba bavogereye wewe Mu umugabo. Ego. Uriko uravyumva? Bariko baragusamburira wewe. Rero ivyo oye, umugabo azi ubwenge, azi ico ajejwe umugore wiwe, kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo umugabo azosiga se na nyina, abane n'umugore wiwe ngo akaramata. Bisigura ngo nta wundi muntu aja hagati yanyu muri babiri. Be kuri barya bana usanga bamatanye na ba nyina, ugasanga Ejya n'amakosa mabi y'abadayimoni. Oh, ducira akarongo rero ngo. Ndagaca gose. Urashaka kubona umuvyeyi yinjira mu rugo rw'umwana wiwe, akaja gutanga ayo mategeko gute? Agemura asubira. Ugemura gute kandi wamusohoye? Uje gutanga amategeko mu rugo rw'umwana wawe, bigenze gute? Ngo burya umuhungu wanje ngo akunda ngo kurya nku Niyo aba ari twakunda nawe, reka ndakubwire, pame, birashoboka. Uteza kugira ubwenge. Gutanga message. Hinge ndakubwire Tito igice cya 2, dusome umurongo wa 3. Harimo n'ijambo rero. Harimo n'ijambo. Ha. Umviriza, ngo n'abatamakazi nyene ubabwire bagende nk'uko bibereye abera. Abaki? Abatamakazi. Ngwino. Abavyeyi bagende nk'uko bibereye abera, batarementaniriza abandi. Mbega urazi ko hari abantu mu muryango usanga mu kazana baramurementanirije ibintu, bakamubeshera kugira ngo umuhungu wabo amwanke? Urumva, ivyo je ndabizi, hari amaka menshi nzi babarementaniriza, kandi n'umuhungu akavyumva. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo umuri umuntu umwe. Barementanirije umugore wawe, baba bariko barementaniriza wewe. Kuko muri Muri umuntu umwe, sivyo? Urumva ngo n'abatamakazi nyene ubabwire bagende nk'uko bibereye abera, batarementaniriza abandi, batari n'umunoho w'umuvinyu mwinshi, bigisha ibyiza. Umunoho, wumve, hariho abamama kubera baba bafise bashaka ko abahungu babo bajya barabaha ibintu. Uriko uranyumva? Hakaba hariho umuntu yinjiye mu buzima bwiwe, bakaba batakimufise ko accès, baca bagerageza kurondera ibintu yumve ko mama. Urumva, mama kare yahora abwira umuhungu ibyo ashaka, yinjira aho ashaka, akora ibyo agomba. Urumva, mugabo haje uwundi muntu mu buzima bwiwe, mama atakimuronka ko uburenganzira uko ashaka. Sinzi kuri kuravyumva. Yego, haje n'ayandi ma responsabilité. Haje n'ayandi ma responsabilité. Vya bindi atagikora vya bindi yahora akora. Ugasanga abavyeyi baragize umunoho wavyo, ti kubera ko uyu muntu amahera niwe yajera, ibintu byose niwe abizanira, agiye muri mission niwe azanira cadeau. Urumva, bakagira ishari. Ibi jambo ry'Imana riko rirabibuza ngo reka kugira umunoho urugo rw'umwana wawe, rugususurutse rukure yago, ntiwifuze kugwinjiramo ngo ugombe gufata ibirimwo vyigarurire. Mana izontabareye. Uzi ukunda umukazana wawe. Uriko urabyumva? Hinge tubandanye wumve, ngo kugira ngo batoze abagore bakiri bato ubwenge bwo gukunda abagabo babo n'abana babo. Uriko urabyumva? Biri muri Bibiliya. Biri muri Bibiliya, muri Mwigishe. Tito. Mwigisha, twigishe. Urumva gapame, ubundi wowe nk'umuvyeyi, naho ubona nk'akantu ugomba gukorija ku mukazana wawe, urashaka kugakora, ukamubwira. Gute rero? Urazi ingene ugakora. Nk'ubu niba wabona wewe hari utuntu uzi ko umwana wawe akunda gufungura. Urashobora kumutumira ati: "Ma fille, turaza sha twige guteka," ati ndetse aka recette ka grave ngomba kukwigisha. Uriko uranyumva? Oh, aho honyene ico wumva umengo urakunzwe. Uca umengo urakunzwe, urumva, ukaca umubwira uti ngo duteke, ukabimwigisha, mugabo udashatse kumwereka kumenya ntacyo amaze, ngo hariho n'abazana indya ku bana babo. Ariko ako bamama, ndabasavye, reka gusambura ingo z'abana banyu. Wamusohoye, arico ukeneye kwigisha, igisha umukobwa ukazana wawe. Hariho umumama nkunda gose. Uyo mumama akundana n'abakazana biwe, eh? Aragerageza uburyo bwose, ukabona ku ma fêtes de Noël cyangwa fin d'année arabaronderera udu cadeaux, akaronderera abuzukuru, ukabona nyene ko ari abana biwe. Urumva, umukazana amufate nk'umwana n'umwana wawe, n'abana bakunda abavyeyi, kuko nyoko bukwe ni mama wawe, kuko yakubyariye umuhungu, ubundi wakwiza kumukunda. Rero abamama, nukuri, va mu ngo z'abana banyu. Mugabo hariyo n'abandi bahungu usanga baguma bamatamata, aribo bexpo nka kurya si wari wakivuze co kwexposa wowe, uguma uza kurya muhira iwanyu erega. Urumva. Na mama uwawe aca aguma yibaza ati: "None wa muhungu w'iwanje nta gani?" Ahubwo na nyina n'igifu. Ho. Je nokubwira nti: "Hoci hoci, genda, genda, ushaka kurya muhitane, muze mujye mwese." Mbwa ntuze wenyene, genda, genda. N'abavyeyi bavyemera, umwana akamaza kujya muhira, none aba yaramusohoye, aba yaramusohoye. Ako kantu gapame. Mwakumvise bagenzi banje? Ukamera ngo umwana yamaze kurya iwawe, ntamujyamo. Mbega umukobwa wawe bamugiriye nk'ivyo, wumva womererwa gute? Eh? Ico rero nico twibagira abantu. Umugabo we akamaza kujya kwa nyina. Ntidukunda kwishira muri place y'ivyo bintu uriko uragirira uwundi, ntidukunda, turiyibagira. Oui, bwira mugenzi wawe ati turacabandanya. Oya, ntihagire ntufate programme, ufata programme ibintu bigishushe gute? Ntituraheza na bado ngo mpera mugenzi wawe ati: "Pamela arakuramukije." Uriko urabyumva? Turacabandanya rero. Turacabandanya. Rero abagabo, twariko turabandanya ku bagabo, nari nabandanije. Rero umugabo ngo akunde umugore wiwe, ngo niko abagabo nabo bakwiye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo bwite. Uriko uranyumva? Umugabo uko yikunda we, bijya wifuza kwikorera, nawe ubikorera umugore wawe. Aha, ego. Ntugahe, hari abantu batazi no gusohokana abagore babo n'umunsi umwe. Ngwino rero ongereza volume mu Urumva, adashaka gusohokana mwigisha. umugore wiwe n'umunsi umwe, mugabo Kandi abifitiye ubu. Abahabarara bajana, eh? Ugasanga canke nabo bakorana canke abagenzi canke n'abo bakorana. Natwe mugabo bafise abahaba. Ntanezerwe n'umunsi umwe no kwicarana n'umugore wiwe. Burya tuvugana ibikariko. Wewe kandi muri umwe. Umve, umve, reka ndakwereke ngo bakwiye gukunda abagore babo ngo nk'imibiri yabo bwite, ngo ukunda umugore wiwe aba yikunda. Wumva, umuntu adakunda umugore wiwe, uriyanka. Reka dushake tubiganire ko buhoro. Ngwino. Pame, mbwira wewe, uyu munsi waraye urashwana n'umugabo, ukora gute bukeye? Noca shaka naho nobiheba wowe wumva biba bimeze gute? Ikirere kiba gitukura, nta kintu na kimwe wimarira uwo muhuye yo. Uratabagura abantu. Yego. Abagabo bobo abafise umujinya, ugasanga ari kwawuta no kuba bakorana, kubera ikirere arimwo ni ikirere kibi. Ariko ibaze wewe ushitse, umugore wawe wamutelefonye: "Chéri, wiriwe gute?" Eh? Hama ugataha, ukashika umubaza ngene yiriwe, nawe akakubaza ngene yiriwe, wiriwe, akakuzimana. Hari ahantu abana bakina, umva hari ikirere kimeze neza, akazi kagenda neza. Genda neza vraiment. Uyu munsi ntubona ni Ari innova, kagira iki? Ntubona n'uyu munsi aho ubona ni n'ibintu byinshi ubona mu gihugu bitameze na neza, biva ingene imiryango imeze, imiryango ntinezerewe. Rero umuntu yikunda, umugabo yikunda, ategerezwa gukunda umugore wiwe. Umuntu sha ari wakugaburira, umuntu ari wagusasira, umuntu ari wagutegurira impuzu, umuntu ari wakugirira ibintu byose bibaho, ariko ntumunezereze, wumva wa wikunda, ntiyo gukoresha icyo ashaka. Yo gushiramo acide ugapfa. Ha? Bahora bavuga ngo kugira ngo umenye ngo umugore n'umugabo bari mu muduga, ngo uzobona batavugana. Iyo, kandi rero ivyo rero yo bigaragara nigoga. Bigaragara ni Biraboneka, umwe araba hari, wundi haraba hari, ukamengo ati aha hantu hari bombe igira iturike mu kanya gato. Iregere iminota 3, mu kanya gato hari ibintu bigira bibi. Aho hantu nushaka no kuhaturikira. Ndibuka umuntu ari aho la fois passée, ndamutumye, yaragiye kuramutsa abantu bari mu modoka, hama aca abona ikirere kiratukura. Yambwiye ati none nari namutumye, ati none bazane, nari namutumye kubategera, ati hewe, ati hari bombe mu segonda imwe, hasigaye 0 minute, ati ntinturikireko n'amaraso, ntanturikireko, ati nciye niruka nta na yamwe ntanze, turarizana. Uriyumvira ico kintu, eh? Yambwiye ati umva, mbabarira, nukuri urazi ko nari nakugamburukiye, ariko nta n'umwe tuzananye, nti ibombe mu kanya gatoya. Ariko urugo ruryoshe, umugabo yikunda, agakunda umugore wiwe, usanga haryoshe, usanga banezerewe, eh? Usanga no ku kazi ari umuntu ari serviable, kuko aba ahantu heza, haba ikirere kimeze neza. Mugabo ikirere kijimye kirimwo abantu ingumu iki. Rero umugabo, kunda umugore wawe, umugore, ubahwa umugabo wawe, kugira urugo rubemwo amahoro. Murakoze cyane kuri ico. Abakunzi bo kukayi muri hano kuri commentaire, hari akaririmbo bahora bavuga ngo: "Est-ce que ça va?" Oui, ça va. "Est-ce que c'est bon?" Oui, c'est bon. Ariko ndiko navyumva muri uno mwanya. Ubu rero tugira tuvuge rero, mama Renite, ni giki muri iyi minsi kiriko kirasambura ingo? Ikintu kiriko kirasambura ingo gapame ni ikintu cyitwa kwifuza. Ikindi kigira kabiri, kunanirwa kwihangana. Kagure rero kwipfuza. Kwifuza, ndakubwire gapame, cyane cyane ndavuga ku badamu. Abadamu b'uyu munsi gapame, jewe ndatangara ni ukuri, hari aho usanga n'abagabo batekereje gusumba n'abagore babo. Ati gute? Umugore akakubwira ati, ukabona ariko atwara imodoka n'umugabo ntagira n'ikinga atwara. Mbega iyo modoka yayikuye? Mugabo hari igihe ari abagabo bavuga ati jewe nofuma ngenda n'ibirenge, mugabo umugore wanje agendera mu Ntabyo modoka no kwemera, uri umugore w'ubwenge ntabyo wokwemera. nziza. Cyangwa ugasanga afise imodoka isanzwe, akavuga ati je ndakunda umugore wanje ashayininze, afise imodoka nziza. Uko ni ukuri gapama. Okay, ivyo ni amahoro. Mugabo hariho abandi bazihabwa n'abagabo. Uravyemera, ntavyo wemera? Ivyo ndavyemera, ndafise, ndazi n'amaka. Ariko uriyumvira ugafata, ugatanga urugo, ugasacrifier urugo rwawe kubera kwifuza. Pamela afise iPhone, mbega jewe ndayironka gute? Ukaja kugaramira iPhone. Hariho urugo rumwe, umumama umwe yashe yarakunda abagabo. Uyu mumama ni génération yanje. Ewe, umwana wiwe nawe yaje ari exposé au carré ko bakunda. Urumva ko ni Mwemu, ni mwemu. Hama umwana umwe arigera kubwira mama we aramubwira ati ndagusabye, va inyuma y'abo bagabo, ntibishoboka. Ngo mama, kurya ubikunda niko nanjye ndabikunda. Ya. Uko nyene ni umuntu uzivya. Ndamuzi 100%. Si inkuru wumvise? Oya. Wasomye ku bitabo? Byarabaye. Kurya ubikunda niko nanjye ndabikunda. Erega pame, imbuto ubiba niko n'ijambo ry'Imana ngo niyo uzokwimbura. Ngo wiba uheka uhetse, ukigisha uri mu mugongo. Mbe ntawe urabona nk'umwana ugasanga avuga nka nyina, atuka nka nyina, canke umuhungu ukabona avuga ibintu byose n'isume ari aho? Ni bimwe nakubwira tugitangura, de 0 aje gushika kuri 8 ans, umwana yakira ubuzima ariko arabamwo ngaho. Nimwaba muri abantu batukana, nimwaba muri abantu basenga, nimwaba muri abantu basangira, nimwaba muri abantu bavuga buhoro. Umva, umwana aragenda avyakira, agenda avyakira, nivyo bizomugira ejo. Rero bisigura ngo abavyeyi bakwiye kumenya kwiyubara. Ibyo byose uri kurekora noneho n'ubuto bw'abantu, bw'abagore, wazi ko buhera n'ingoga. Umugabo urashaka umusuzugura uyu mwanya, mugabo ejo ukazomwifuza, ugashaka uwo musazana kandi waramwitesheje. Ugasanga rero abantu barifuza cyane cyane cyane. Rero mama Renede, nashaka utubwire kuri ico cyo kwipfuza. Asha, uduhe uburorero nuko asha ubidusomeshe kabisa, kitunyure, twige, dutahure, tumenye. Urumva, ikindi abamama bakwiye kuraba kandi gikomeye, gikunda no gusambura ingo nyinshi, abantu batunga. Hari aho uzana umukobwa mu nzu, soit ni mutoyi wawe, ni umuntu w'inshuti, ugasanga ni umuntu akubereye iwe rikomeye, ugasanga agerageza uburyo bwose bushoboka kugira ngo aseduize umugabo wawe. Rero igihe utari umugore abona, igihe uri umugore adashibamiye urugo adashibamiye neza. Urugo rwawe, umwasi arashobora kurusambura. Rero ndinginga abadamu, ni ukuri mube maso, murabe abantu mutunze mu nzu, kuko hariho abantu usanga bimwe navuga byo kwifuza, akaraba nk'umugabo wawe, akabona ngene agukunda, ingene imigenderanire. Imigenderanire, ingene musohokana, ingene akofra, ingene mufata vacances, akavuga ati: "Mana yanjye, uyu mugabo ni umurongo gute?" Ewe, agakora iyo biva, akagerageza kumusedwiza, akagerageza. Kandi urazi ikibi cy'abagabo nabo, icyo baraba nicyo kibakwega. Eh? Yego. Akagerageza uburyo bwose bushoboka. Rero umaze kubona umuntu ameze nk'uyu, irukana, kura mu nzu yawe, ntagusamburire, kuko hari abakobwa bifuza bimwe birenze urugero, ugasanga abandi bararaba abandi bagore ingene bamerewe, akavuga: "Mbega ujya mugabo wujya no mushikira gute?" Mbega urazi ko hariho n'abagenzi, kandi kenshi nibo bagusamburira, abagenzi mugendana. Wirinde no kuvuga ingorane zawe. Aha, ngwino rero tubwire Pame. neza. Ico kintu kirishe kiratwishe twebwe abadamu. Reka ndakubwire. Ingorane ukagenda urabwira abantu. Urandarika aho ubonye hose. Hari uca agenda, akagenda ku mugabo wawe, akamubwira za ngorane zose n'amabanga muziranye n'umugabo wawe, kuko wowe uvuga uti: "Ndakeneye umuntu nideshajako", ugasanga byose abifise aho, akanakurengerezako. Umugabo akavuga ati: "Wewe wirirwa uravuga ibi n'ibi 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 n'ibi", ugasanga umugabo yaramugutwaye. Rero mwirinde, mwirinde abo muganiriza. Ugasanga rero wewe urugo rwawe warutwaye hanze. Kandi ugasanga ni urugo rw'abantu basenga, bafise ijambo, mugabo ehe harimwo dayimoni. Akadayimoni kinjiye, ntumenye ko kinjiye mu rugo rwawe, wowe ukagira ngo ni umugenzi, kumba ariko arasotera umugabo wawe. Akaza kwigirisha ngo yigira umudemini imbere y'umugabo wawe, ngo akeneye umwumvirize, ngo afise akagorane. Kumbe ariko arondera umufuko w'umugabo wawe. Iyo twigishe. Pame, ibyo bintu mwigishe, narabibonye inshuro nyinshi. Umuntu uzi ngo ni umugenzi wawe, uzi ngo ni inkoramutima, ndetse wanafashije, wanahetse ku mugongo, wanafashije ibintu byinshi, ugasanga niwe yagukoreye ikibi, akagutwara umugabo. Niho tubwira gushika amakuru. Rero nico gituma umuntu w'Imana, senga Imana, kuko hari igihe n'abantu bahura n'izo ngorane, kimwe navuga cyo kwihangana. Hariho umumama nakoresheje ikiganiro, avuze ati: "Gute none wewe?" Ati: "Mutonyi wawe asohokana na mama wawe gute?" N'umugabo wawe. N'umugabo None ibyo wawe. birashoboka mutari kumwe? Mutari kumwe. Oya, ayo n'amakosa akomeye, kirazira. Wewe uburihe, umusohokana gute umugore waba? Ndaguha akarorero gapame. Je umugabo wanje yarigeze kuba atari ngaha, yagiye gukorera hanze. Naho wabande uri umuntu, kiretse abantu, hariho abantu muba musanganywe, abantu b'inshuti, abantu bawe azi nawe. Mugabo ngo je hari umuntu yonyimvita ngo dusohokane, je gusangira, reka Satani, reka ndakwereke. Satani iyo umuhaye akajya ngo yinjiranamo, biroroshe, kuko weraba déjà umugabo wawe mushobora kuba mumaze amezi 3, 4 mutabonana, uhuye n'umuntu ayama kwiyokipa. Yama akubwira amajambo meza, yama gusohokana, yama n'ico ukeneye. None wumva uyo muntu vyokoroha ko weshapa ko mugwa mu makosa? Bigenda gute? Rero iminsi yose y'icyaha cinjiye, haba gutumana urutoki. Aha. Aho rero ukiri ngaho, singenda ahandi utakivuze. Ni ukuri urakoze kungene ugiye uraducira akarongo ku kantu kose, exemple à l'appui, exemple à l'appui. Jewe nababwiye batumbirije, je ndi muri séminaire, mpuma ndayigira ndi jenyene, abandi birabaraba. Urumva tugere ahandi hantu ngico igihe, kuko ni ukuri nta muntu adaca mu bihe bigoye. Ibihe bigoye, c'est inévitable, mugabo bivana n'ukungene umuntu abisohokamo neza, bivanye n'ukungene yavyitwayemo. Ushobora kuvyitwaramo nabi bikagutwara agahanga, ushobora kuvyitwaramo neza ukabigira intahe kandi ikazofasha n'abandi, kabubaka. Rero ubu nshaka kumenya mu gihe c'imipfunda, kugira mu rugo, mu bihe bigoye, ma épreuve, ni giki kugira umwe ntatunge urutoki ngo ni wewe, ngo ubwo nturi kuramfasha, ntacyo uri kuragira, ngo wowe nawe, ngo canke vyavuye kuri wewe, canke ngo nta ruhara rurimwo, kugira ngo ntihagire umwe wese agenda mu gakaje kiwe ngo batanguye kuza batungana urutoki ngo ni naka, ni wabigize, canke wowe naco uri kuramfasha, kugira urugo rubandanye rushikame no mu bihuhusi, bisaba iki? Urazi gasha Pamela, ikintu kimwe je nabonye, kubaka cyambere biragusaba ubwenge. Muri ico gihe cy'ibihuhusi wowe uriko uracamo, ivyo vyose biragusaba kubanza kumenya umuntu twubaka ajya ameze gute. Mbega uyu mufundi uje kubera iki? Mbega uje kubera uko yaremwe, canke n'ingeso yiwe? Ya erega Pame, nuko umuntu yaremwe, bimwe twamye tuvuga tugitangura, uko umuntu yaremwe yakuze nabyo biramugirako ingaruka. Hari aho usanga afise ingeso kubera iwabo niko bameze. Urumva, iga kumenya ikintu cyose mbega cavuye kuki, cyangwa ugasanga ni n'imiryango y'abantu b'imborego, cyangwa n'imiryango y'abantu babesha. Aho kujya kumugwanya umutuka, fukamusenge kugira ngo Imana imuhindure, nawe umwamire ivyamwa bitumwe nawe abe umuntu mwiza. Rero hari igihe abantu dufata ibintu, ingorane iyo zije ukavuga ngo jewe numva udakoze ukuye mwaje mafu, ndasubira iwacu, icumba kirashashe, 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 ntigishashe. Imana Izo mvugo. yaravuze ngo muzobana akaramata mutandukanywe n'urupfu canke Kristo agarutse. Izo mvugo ziragwiriye muri iyi minsi. Je sinzi, ngira ni kubera turaba amasunapu menshi ngirako. N'amakosa. Erega reka ndakubwira, hajya umwana wese ugenda akabaza mama wiwe ibintu yaciyemo akihanganira, yomubwira byinshi. Ntushobora kubaka urugo ngo rushike ahantu mushike mwumvikane 100%, ntibikunda. Hariho kubanza gusekana, kubanza kwigana, Pame, kuko umugabo wawe wewe ntimwarezwe hamwe, iwanyu ntimwabayeho kumwe, ibikomere mufise biratandukanye, umwe wese afise passé yiwe. Birabasaba kwihanganiranira, kwihangana. Abantu b'Imana, umuntu atagira icyamwa cyo kwihangana agisaba Imana, kuko uko iminsi ihera mugenda mumenyana, mugenda mwigana, ugenda umenya intege nke za mugenzi wawe, hama we nawe ukamuduza, sibyo? Yanakubabaza, wanababara, fukamusenge, fukamusenge, ubwira Imana uti: "Imana, mpa inkomezi, iki kintu ntacyo nshoboye, mugabo wavuze ngo tuguhamagare mu ngorane." Nicyo gituma nsaba Imana yanje abantu bose, ni ukuri nabivuze n'ubu ndabisubiriye, subira ku rufatiro, Imana ibe hagati yanyu. Mutubakiye ku Mana, umva ubuhoho n'ubukene bwonyene bwosambuza abantu. Oho. Je ndazi ko hariho umudamu umwe yatashe ngo iwabo baratunze cyane, barazwi muri iyo quartier. Hanyuma aca arataha, baragiye mu bihe by'umupfunda nyene by'ubukene. Umugabo ariko arita kandi yaramukunda cyane. Hama aca araduka ngo frigo yiwe ngo ntashobora kumara, ngo ko bomara iminsi 3 ngo frigo ngo atana kimwe irimo, ngo ntibikunda, ntibishoboka. None we yazanye, we nta maboko afise? We ko atabizanye? We ko atabizanye? Ah. Ego, turacabandanya, tugeze ku musozo wa kino kiganiro. Sabe Madame Henete, akajambo ka nyuma wobwira abakunzi bo kukayi, abariko baraca muri ivyo bihe vy'imipfunda, abinjiye mu rugo bazi yuko ari mukino rudasubirwamo kandi udasubira inyuma, batabizi, batari bazi aya makuru no munsi utubwiye, bobabwira iki? Kuri ba bandi n'igikubwiye abajene mu mahitamwo yabo imbere yuko kububaka, ni giki kindi twaba twibagiye tutavuze, utogenda utavuze? Tubwire akajambo ka nyuma ku bakunzi bo kukayi bariko baratwumvirira. Ego, urakoze. Ikintu nagomba kuvuga, mpanura n'ugwaruka muri choix du conjoint, nturabe, hariho abantu baraba physique, akaraba umuntu igihagararo ciwe, agaraba, cyangwa ugasanga ngo umukobwa ngo afise ka taille keza, ngo ni igitangaza, coup de foudre. Niyo aba ariyo uhagaze ku yataye, irahera, akira kubyara rimwe bere gisusu. Inda. Aha twese twari abakobwa bahagaze neza, mugabo uyu munsi ntitukimenyekana kubera imyaka. Rero birahera. Umva, urukundo Imana ishaka, urukundo agape, rumwe ruvuga ngo uko ndamusanga kose ndamwihanganira kuko waramukunze. Abakobwa nabo bakavuga ati: "Jewe ntabonye umuhungu afise na caractère, ntakugenda n'amaguru." Ega caractère karashobora kugira accident. Hari n'abandi akubwira ati: "Jewe ntabonye umuhungu wo kwanaka cyangwa yize aha n'aha n'aha." Mbe hari Afise amashuri aya n'aya n'aya. Mbe hariho abayapfanye ntabuze. Yo, baruzuye. Baruzuye, uriko uravyumva? Wumviriza, ntuhagarare ku bintu. Ibintu bifise amababa apamye, biraguruka. Kunda umuntu, usenga Imana, uyibarire ngo: "Mana, ndashaka umpe umuhungu wanteguriye. Mana, ndashaka umpe umukobwa wanteguriye." Hama abavyeyi namwe, ni ukuri mu ivyitegererezo by'abana banyu. Uyu munsi hari aho umwana akubwira, je hariho, si umwe, si babiri, si batatu, si bane, akubwira ati: "Jewe sinzogira mariage." Kubera iki? Ngo: "Ariko nogira urugo nk'urwa papa na mama." Sinarahahamutse. Gerageza muhe agaciro urugo, kuko urugo si urwawe. Kandi n'abana pame saba umuntu, oya, abana ni ab'Imana. Ubu uvugishwa mu bugabanye, kuko hariho abakozi ba Satani biyambika urusato rw'intama, mugabo indani ari amabingira. Ibyo Kristo yarabivuze. Rero nibyo muvyirinde, navyo mubirabe, kugira ntimuhushe umugisha wanyu. Nkona canke abandi bakakubwira ngo se umugore ngo wisezerane, umugore mubyaranye abana babiri, batatu, barazisambura ingo. None ntuzizi, barazisambura. Imana iravuga ngo naho woba wahushije, birashoboka ko ushobora kurongorwa n'uwo Imana itaguteguriye. Muge bivuga ngo mwamaze kubana, muba mwabaye umwe. Rero ndumva ngo ni ukuri impanuro nari ndazitanze. Hariho akajambo kamwe nagomba kubasomera ko guherezako, kari mu Bifilipi, igice ca 4, duhere ku murongo wa 4, ngo: "Mwame munezerewe mu Mwami iminsi yose." Ndifuriza ko urugo rwose rwo mu Burundi n'abandi bose bazokumva, bumva uru rurimi, bazokumva iri jambo, ndabifurije kwaba munezerewe mu rugo rwanyu. Amen. Muze mwame munezerewe, ngo mwame munezerewe mu Mwami iminsi yose. Ngo ndasubiriye. Ndabisubiriye. Ndabisubiriyemo kubivuga, ni munezerwe, ubugwaneza bwanyu bumenywe n'abantu n'abantu bose. Ndifuza ko mugira ingo z'icitegererezo, umuntu wese avuge ngo: "Icyo mu rugo rwa Pamela, icyo mu rugo rwa Renirida, icyo mu rugo rwa umva, icyo mu rugo." Icyo nsengera umuryango, Mana y'imbabazi n'urukundo, ndasenga ngo ubushobozi bwawe buherekeze iri jambo tuganiririye aha hantu, amahoro yawe ateramira imitima y'imiryango yose, kugira ngo haboneke umuryango mwiza wuzuye amahoro, wuzuye umunezero wawe. Uzoba ukoze, Mana, ndagushimiye, amen. Turagushimiye rero, Madamu Henilde. Ibitanguye neza biheze neza cyane, ni ukuri. Shimire nawe ariko aradukurikirana muri Pam Channel TV mu kiganiro Kukayi. Mube muheza ibiganiro, mugishikane ku ndunduro, mugiheze, kubera hari abakunda kuza kumbaza ibintu. Inyishu iri mu musozo. Bamuraba rero ikiganiro gushika gihere, gushika tubabwire ngo peace and love, akaba arivyo ngira ngire mu kanya. Wowe waravye kino kiganiro rero, ndagusavye, ndagusabe, kuko ntihari ikiganiro gisanzwe. Mwumvise ko ari séminaire, nababwiye ko ari séminaire de couple. Wandike muri commentaire, commentaire zanyu zirahawe ikaze. Mumenye ko muba munezereje, ndaryoherwaga cane. Muhe intege, mutere intege Madame Renilde. Nimba yabafashije, uvuge n'akajambo kagufashije ko wize ko muri commentaire, ugipartage abandi, ulikinge. Ushobora kubishira kuri Facebook ubishireko, ushobora kubishira kuri Instagram ubishireko. Pendant la semaine turakata udu highlight tugashirako, nawe ugapartage ukarabe. Nukuri biratunezereza cyane nimba tuba twafashe umwanya tugakora ikintu cubaka imitima y'abantu. Rero ndabashimiye mwe mwadukurikiranye, shimire na Madame Renilde ku majambo je wanyigishije, napfuye naheze. Imana ishimwe cyane. Hariho n'amajambo wambwiye muri Bibiliya waduturiye. Nibyo, Imana ishimwe. Umuswahili, umukongomani yavuze ngo baba baba uri turiunguza, cha kuturunguza kabisa, twe waduturi uri turunguza kabisa. Ewana, je numvise ngeze ahandi hantu navuze nti hari akantu wavuze ati urugo si ishaka ry'umuntu, ni responsabilité. Urumva, si urw'iwawe, ni urw'Imana. Kurya ugira responsabilité muri projet utanguje, uvuga iki n'iki n'iki n'iki, hari icyo Imana izobimbaza. Mbega urugo naguhaye? Yashize urukubaza vraiment. Urugo naguhaye. N'umwana yaguhaye izo mukubaza. Umwana naguhaye, wakoresheje iki? Qu'est-ce que tu as fait pour le rendre meilleur? Aho kantu jewe naki wanje personnel, bakunzi bo kukaye, numvise ko nagende ako wari ukibuka jako naki wanje, nawe ushobora kuba ufite, sinzi ko wariko uranywa Fanta orange, ntumbaze. Ariko ndashimiye Madame Renide, murabona yuko akiri, hein? Ni fraîcheur.com, zéro blessure. Bakunzi bo kukaye, munkundire umuntu mama, merci beaucoup. Murakoze gushima. Twizere yuko umundi munsi n'ayandi ma épisode tuzoguhamagara, Imana ntiyaturongora kandi nawe ikabibarongora. Turahari ku bwanyu, natwe ntibaze yuko nitwabakenera uwundi munsi muzoza kudufasha. Hame hari ikintu ngomba kuvuga, mbwira n'abantu benshi. Urabona ikintu Imana iguhaye wewe, yagushizemo, si icawe. Ni icya société, ni icy'abandi. Rero umuntu afise ikintu Imana yamuhaye atariko aratanga, naco azokibazwa imbere y'Imana. Naturunguza tena, bongeye kututurira. No, Pame, nibinde bikubwije ukuri. Ico Imana yaguhaye, ingabire yaguhaye, si iyawe. Tara Imana yaguhaye si iyawe. Bakunze wo kukayi, mwe mufise content, mufise ikintu kiri muri mwebwe mushobora gufashisha abandi, mukaba mubiryamanye mwitwaza motif ngo ndatinya ngo agakamera, mwaratwanze wa wundi ariko arahiganwa wa munsi, sindagashiramo akavideo kazungurutse, umuntu avuga ngo ndatinya kamera, ngo ndatinya kamera, kandi uryamanye. Erega iyo ni talent uryamanye Imana yashize muri wewe, yari ikwiye gufasha abandi, kubaka abandi. Ni ukuri, bakunzi bo kukayi, twihane kandi mwihane. Ufise icyo uvuga, ari ntahe nziza yubaka, ari ikintu cyiza ushaka kutwigisha wabonye muri société, kandi mugabo ufitiye expérience, uze, turaguhaye ikaze mu kiganiro kukayi. 76 284 1000, telefone nkeneye Pabera wo kukayi, hari abazokwakira, nzokwakira, tuvugane. Ni ukuri ibintu bigende, mubiryamane. Mupapa mwiza, karibu. Abapapa turabahaye ikaze kuri kukayi, abasore turabahaye ikaze kukayi, abamama beza turabahaye ikaze kukayi, abakobwa beza. Mwavyumvise ngo tuzobibazwa kweri. Ni ukuri, shauri yenu. Ahanje ndahejeje, tuzohura kuri vendredi nk'aya masaha nyene. Peace and love, amahoro, shalom, shalom. Shalom. Shalom, shalom, amahoro kubari hafi.